Tunia hi Sijou hol a kache u hin. Anom e gamla hi. Nom a nom e, mom sa gamla. Sijou hol a che le. Che. Dimset. Chulai lah jong khu um. Adim e. Sijou na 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 chu. Kei ka hom tho talou. Puk tam tete na dinga jik lam le ka mal tha. He ha. Thousi ni ni pat sala le. Jam ti chu ba ba hung he ko lam pia he. Ngol le. Achung langa, ajang langa. Gari kai riu. Shillong hi gam nop tah ahi. Aphiang phiang in he kiti nu mun khat a kiphu hen na. Bata Sijou chi. Hei Sijou phung. Hai se. Chi kan lo re ta ta ke. Tua hi Sijou a boh boh a kan mal lou chu. Tua hi ja kisoh tan. Ka kilap. Tua hi aneo neo a kan mal pan diu ahitai. Chulai hi picnic spot jong hithei hin. Hi ong. Ipa nu le hoilang gei ro tam. Chilang hi. Chulai lah jong dimset e. Sijou na na na. Chong hi Sijou. This also Sijou. And this also Sijou again. Na pau thek chu ta sun le jan hi de ko. Chong hi bora ijat ham khat hi de ta ho. Achung langa jong dimset pau ne. Ka tau bol pe riu sa. Kio hi Shillong a gam mi ka kisoh tauvin. Leimakhong jong ka hisah uvin. Kamuching jong ka hisah uvin, Lamka jong ka hisah tauve. Chi a boh boh a ipoh le hin. Mun a lo val ja he neo neo a ka bol u hin na. Apaina di aha e ti ta. Ya, apaina di aha e. Second treatment. Hijat hi ka lo doh kit tauvin. Anopna khat e. Lal jong hi anopna khat e. I u la kai a le nop pen. Tua hi. Hoithei behseh mal di um te. Mal jong ka tha se lo tai hoithei behseh. Agam lah pi hi. Pura Sijou hi. Ajih pi hin ka la le. Nop dan dan chu. Tua bora khat kan nga kit ding te, bora khat nga na ka chomcha khat ka bo. Kei hi ka tha chol tan ahi. Ka lal tang ka chat ngap tapon. Ava tai chu he ban nei cha kan lo re te. Ai dan chu hing set set jin. Tina kha kha hin na complexion no hoi di. Boss pu hin nang bong khat. Bong ham loi ham kihe talou khat. An lhut kit e. Chuvang hi bora ni lhing di tai. Bora ni le kim. Guju ni hi di di le mei kha diu he. Tua guju lou a ban. Thokang hat thou a. Koi song kho lam ka hepoi. Agam nei tia hin ata. Sisi tia. Khasi tia. Sijou chu ka mu le ka lungmo hale. Tu hin, bora thum channa chu ka mal chai lhonin. Chung langa lhih teni khu ka nga kit lhon ahin. Song chu phat mai dan chu. In lang hi le pon chu kia. Malchai kei thei. Chong chong. Ndo a chu, thangkam neo a chu ka mal hi a kan da. Kei hi ka kiang jong a, thokang a pa sa la la ta na hi. Di jang um ta poi. Ki ol la la tama tama e. Si jo na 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 chu. Cha phung ho hi. Let thei kei ta ho. Amaho lang cha ho pi a hoi hi a jang hi a. Kon hian hun hi la. Eiho gam langa khu jang pat pat a. Amaho cha lei ho hi ka dei hi a. Tam phat nin cha neo ho chu la kham ka su ta pen. Ka kiang thokang a pen a. Kia jong sala la la. Last and final trip. Kap ma si de. Tun ki khat le ki hling ta ve ta. Ka mal dan ho la ta. A chaina ta. Hung pai o, hung pai o. Hung pai in ti de hei. Hung lhei suh in ti de ham. Hung kithing suh in ti de ham. Hoi dan dan chu. Ji jang um he. Hung lol kon ta se. Ajit lang ho jong. A chaina pen lang ho bou se cha dang e kho lou pi. Chu langa ha ka hol kit ne. Mi sal pu khun. Wow. Tua hi Christmas. Christmas me di jong a hling tan. Christmas. Kum thah di jong a. Kum thah di jong a bon bon in a kigom khom tan. Kum lui le kum thah chu ka kai mat diu ahi tai. Sa bou kivat tai. Tua hi bongsa thum tabang. Bong pum thum tabang to. Ipi pi hung hi de ham iti le. Adang hi. I nao te thokang hoi hat hiu la pha de, pi da ba hi bang hai kiham bol ho mam. Thanom kei u i mai ma. Eiho sang jo amaho thanom u he. Hapta khat ho bou hin te ka ti le. Oi lang hapta khat ka lhung di ham. Israel chu gamla ta chun. Lai a che di lo o. Si jo ta kilop dan ko. Sijo mal si si and the party. Ta kit la good night ka kipu diu he. Cigarette jong kicho diu he. Bu jong kichon diu. Suna ne kipu diu. Singju jong. Na, bu chu hung kipu hi ta le na nu pa. Mi hel. Cho no lang bu a khin le tui mo mo to. Lo i hung kam chai le hot ke sa he. Hot ke sa kipu di chu la. Ei ti. Ho ta he. Last trip mai tan. Last bag, a bag. Last bag, bag thum ka pu hin. Kan kipu jou diu nam ka sot cha khiau le. U Ziam le Nu Pak nu. Amani fel ta lu a. Ava thik u. Tampi pi hung put lut u le bora khat dim pai jeng sek. Shillong tang. Shillong tang hi tu hin. Kamuching tang a kisuk ta. Aban tak le hin. Ni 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 thum jou le ka chi kit phat u le. Leimakhong tang hung hi kit in tin. Atang, atang a ka kal diu hi e, aban tak le. Churachandpur tang le ba pha di ka hi uva. Adim na dem. Adim lo le thik be ti so. Ma pa hin nom sa ta ngai tan hi le kiha bol ta ngai. Kei hin ei le pa mai ka sa kin in aji jong ka la ta pon. Aji chu kin ka la vang a, a kimal phat le ka jao sa lo hi aji chu. A chu ba la i mal phat le jao lo di, a chu pu di chu pa mai ka sa hi chu. Ka sa po. Nu Pak nu and the U Ziam lamkai nas. A pha mu mu tai tun ba. Lai khong ayo cha alin ho chu ka la go. Hung go ka mal dia kin. Ai ti chun hin la. Mal sa o, mal sa o chang ne. As, a khil hawa jong i om e na. Ka be nga chu ka la mal ahi e. Nung la tho tho ri. Tua ta ho hi. Apat mai ja hi ken ka la tho tho. A hi na dina um le na. Ziam khau le la thei um lo hi. Gam khau lak thei um lo di U Ziam. I pu nau chu la. Thi kek thei um pu mo. Khau di chu. Ko la ta ko la. Nga halang ka mo. Kei hin pa mai ka sa ja hi. Atah ho sese hi. Bi hi thei dem. Kamal. Thei e. I khat la la kan hung la bi chu. Pamai mong mong hi chu. In lam kha bi kikan tho sa sa nga lo mo. U Jem, kei le vak don ka e khat vei. Hi hama. Chong ka do la ka dang. This is the tui. Tui min sa. Oh, mi. U Jem le kisa jou kit tai. Phal val val ama hi. Kisa jou pai pai. U Jem, bang la hung kimu hina la bag chu le. Bang bag e, eh, hi ma. Kisa jou mama. Ai, khat e, me di ti kha mo. Mi a di ti e, kei ni mi a di pu ka hiu. Van gam a lawm an tampi. Poi van gam a ka mu di vem, lei a ka mu di vem khe nai lo. Lei a le mun la tinu van gam a le mu di ko ve. Lei a ipi di te ya. Israel teng le tung di la. Ka kipai ya ti u hi. Nupa a last khat ve hung en ti mo. He ka u sa le kai jing. Mel hoi nu hi. Si, pa na, iya, ka den, ka den, na it val behseh ne ka den. Ko jong hi hoi hi la hoi tam ta. I da ha gam ta hon ko. U Jem, U Jem is kisa jou. Cha hi, akit le picnic kahung che diu ahitai keiho hi. Iya hi ong. Mo nupa. Yes. Atu akit i che di phat le an tiffin a kipe kit in un mo. Kit le balance na nei ka tin. Balance tu kithun chu thakhat nai chu kahung thun chu thakhat hun mama di kom. Cha hi an kan kihon diu he. Khasi te hon nang cha hi an kihon ji dan u hi in. An hon na. Chila. Nao hoi chi pen na put dau hin pu a ken vlog kan sem de lampi lang kan kap le le ri nei ve. Gamva ta nopna. A nopna he nopna. Amaho hin bora khat khat a kipu soh kei u hin. Kahung uvin tu hin. Kahung kichol pa tauve. Ama khun apu Lalmana bera bol ri cho. Achu ba kati he. Thase suh tum lheh kiti dan a. Akitom di lou pi cho mo kan kan ni ta. Chi hi. Agam hi tan in sa ngel ngel la ka lo wai bu ve. Chi hi. Chu khu in ahi tan building ngan ngan na. Hoi lang ong hi veng. Keiho veng hi Lausip ahin. Chulai lai hi khang hung chi chi le tua hi. Chulai min in a kisa hi tan na, aban ban an to sa pi diu hi. Mi neo mi vom te ho hi. Ka si jo hol nau. Anoi chat a hi in a um tan. Chavang hi. Ei mi chiang them chiang lou dem ka hepoi. Chi. Chi ji. Mihem ham kiti kol ho jong ana um ve. Cemetery. Amaho hi. Asei dan u hi. Aphungkhai, phungkhai a kivui dan u hi. Mi dosa toh kitoh lou lou na hi. Christian kahi ve tin khankho nunkho khatcha nei tapon ahi. Amahon squash ho ani aji lou va min akilo la ma kit hi. Neo toh lungthim sit toh kop hi. Sijou hin Pathen nia. Keiho hin khosa lou ta chalai a hin. Sijou hol ta chadon ka kop diu ahi ta. Jem ho. Cha hi. Cha kan don diu ahi ta. En hotel ei bu ve. Sijou hol sisi hin, tua hi, ipi aneo hitam. Chana. Hoi lang tua chana kine kil sel. Ipi ham. Ipi ham ati chu. Chana. I sung po kit de ta bou chu. Tui na ma le. Keiho hin bazar sunga si jou ka po tauvin ahi. Nongthoumai point a hin. Keiho hin si jou ka po tauvin ahi. Khohsahna neilou tan. Kideu kit lou ma he. Ajeh chu amoi neo behseh ve ti ila kasei hi vale na. Si jou ka kipo nop seh lou ha. Keiho hi si jou pu pumin ka kiho tauvin ahi. Kideu kit lou. Accident sa tata ho ja chari hin. Kei taxi a chiu te kati le. Ka koma nu. Anom hi be. Pa nu hi anom hin. Amaho hin alu na pu tauvin ahi. Tuni chu ka smart tauvin ahi keiho hi. Lei le u jam jong. Aya, kolbu theu chu hoi ni a. Khasi te gam a vang ipi hoi hoi jong le. Ai, ana eng siu. Apu Lalbesa nao pu apu ite ma khang. Na nal via. Nei chipi tauvin ne. Shillong chu squash atam atam he. Squash tam dan dan chu. Alei pia squash ahin. Amaho hin aneh lou na. Avanga a en a eng siu. Imacha, koimacha free a pe kit lou he. Ahi ti jeh hi, amaho Christian ahi vang uva hi ipi Bible a sim ham kei ka lungdong hi. Chu squash aphung. Eiho Bible a chu, naheng nakom ngailun ahahsa agenthei kithopin kiti hi. Amaho hin neh sanga amun lhah ding dei kit u hi. Mi kidang tah te hi. Mi neo te, mi hoimo te hi. Squash chang hi pum thum ga, atam atam ga hi. Cha hi, kisil ji dan u hin. Jakap lel jin. Akisil nau. Lim lim u toh. Kisil nau toh. Hiche anche hi, ipi kiti hitam. I alu toh. Nagop toh ihon le tua tu hin. Naopi anche te de chi hi. He, an bong che. He. An bong che ti. Koimacha nane he na. I lalgam tauvin ahi. Anop na he chi hi. Imu um um sanga. Achi masa pa na lal tho dan hinte. Kom kwa. Um nalai a. Hatu san, san lou thu am he. Ni ade jing. Ka kichol hante kei ni. Tian nei chu chulai hin. Ka lhung tauvin. La lom lheh jeng e tuni vang chu. Sei ding a to bi. Shillong a nopna pen hi adang hi Pathen jeh u hin nop kasa in. Pa hi in hung lut diu ahitai khat khat a. Next by next. In ka lut diu ahitai. Bye bye. Ka vlog ana ve ho jouse. Nabonchauvin. Nei mang phatpi tauvin ne.